Takulandirani program ya lero ya Cruise 5. Lero tikupitiriza kucheza ndi Dr. Stanley Chakhumbira Khaira, amene ndi wapampando wa gulu la Chewa Heritage Foundation. Komanso monga takhala kumvera mpulogalamuyi achitapo zinthu zosiyanasiyana. Iwowa ndi mkulu wa Shire Valley Transformation Project, aphunzitsapo masukulu awo kachenjede osiyanasiyana ku Bunda, ku Natural Resources College, komanso ndi mmodzi mwa anthu amene anayambitsa Farm Radio Trust kuno ku Malawi. Pa zina zambiri zimene achitapo, mabodi akhalapo, achita izi achita izo. Koma iwowa ndi nkhokwe ya mbiri ya Chewa kuno ku Malawi, chifukwa pofika kukhala wapampando wa Chewa Heritage Foundation ndekuti akudziwa bwino lomwe za mbiri ya Chewa. Ndiye tatengerapo mwayi pa program pano kuti atilongosolere zina mwa zimene timangoziona koma sitizoti kodi zidayambira pati. Ndipo mpulogalamu yathu sabata yatha tinayamba kulondola ulendo wa Chewa, kuona kuti mbiri imaonetsa kuti Achewa anachokera komwe ku Ethiopia, ku Abyssinia, kuyenda kudutsa mu Congo, kudzalowa kuno ku Malawi, kulowera kumpoto kukalonga, kuzungulira kukafika ku Mankhamba ku Mtakataka, kutuluka kupita ku Mozambique, kumeneko kubwereranso kazungulira kukafika mpaka na ku Zambia. Tikuyankhula pano tili kumkaika kumene amakayikirana kuti koma uyu udi ndi Mchewa mzanga, uyu ndi mfumu izanga, iyi ndi Samaliradi. Kukayika kumene unali kwa kalekale osati kwa pano yayi. Pano ufumu unakhazikika moti chaka ndi chaka Amalawi, anthu aku Mozambique ndi anthu aku Zambia amene amapita ku Zambia kumkaika kukachita mwambo wa kulamba. Ndinafuna mwina timvetsetse tsopano nkhani ya mwambo umenewu kuti kodi mwambo wa kulamba ndi chani, chifukwa ku Chikhristu kuli kulambira, ndipo kulambayo amadzamveka ngati kuti ndi kulambira komweko. Zimakhudzana bwanji? Zikoma kwambiri Job, palibenso kutsutsana kwina kulikonse. Achewa motsogozedwa ndi mafumu awo akapita kumkaika kukalamba, akukathokoza chauta za mmene zinthu zinayendera mchaka chapitachi. Pachizungu tikhoza kunena kuti kulamba ndi Thanksgiving. It's a Thanksgiving ceremony. Chabwino. Yeah. Kungonena motsindika kwa anthu ena amene angakayikire, ndizoona kuti Achewa sali kuno ku Malawi kokha, ku Mozambique kula Achewa, ku Zambiaso kula Achewa. Mozambique, Zambia, Malawi, Zimbabwe kula Achewa. Achewa ku Zimbabwe si wopita ku Harare yayi. Oho. Anapita kale ujeni uyu Monomotapa nthawi zina zake ndi Kalonga adamenyapo nkhondo pamodzi funa kuthamangitsa apwitikizo. Oho. Then kalero mene fojo chamgwirizano mene Achewa ena anakhala ku Zimbabwe. Midzi ndithu mapezeka Achewa ku Zimbabwe. Osati oti amene amakagwira ntchito ku migodi ayi, koma maufumu okhazikika kuti Achewa angakalekale yakuno. Nchifukwa yake Leti Mugabe adakhazikitsa Chichewa as one of the languages on the radio. Nkhani mwakambapo ya Chichewayi ndi nkhaniso imene imaoneka kuti simvetsetseka, chifukwa ukapita ku Zambia umapeza anthu oti akuyankhula chilankhulo chokhala ngati Chichewa, mukhoza kumamvana ndithu sungasokere ayi. Komano nkhani imavuta kuti kodi Chinyanja ndi Chichewa zimasiyana bwanji, ndipo chenicheni nchiti? Chinyanja palibe, chilankhulo ndi Chichewa. Oho. Anyanja alipo. Oho. Amang'anja alipo. Koma si mitundu imeneyi. Anyanja, amang'anja ndi Achewa. Oho. Ngakhaletu awo amati Asenga ku Eastern Province ya Zambia ndi gulu limodzi la Achewa. Oho. Anyanja ndi Achewa amene amakhala mphepete mwa nyanja. Oho. Komanso muzikumbuka kuti mmene amabwera azungu awa adapeza so anthu amene amakhala ku Lower Shire. Yes. Amene wao akamaona Lower Shire amanena kuti ndi nyanja.
mpaka pano ena amanena choncho. Oho. Akamaona kuchigwa kuja mtsinje washire mene unaendera kumene. Mene unaendera. Iwo amona ndi nyanja mene. Ndi nyanja kumene. Ngamaenda ari kumene mukapita ku Elephant Marsh. Yes. Ndi nyanja. Nyanja ikulu kwambiri. Mama sadzi kosamvana kuti kodi inu ndi mtundu wanji. Anthu obwera amangora nda nyanja. Anyanja. Chifukwa ali kumbali kwa nyanja. Ena sa ama daba kuti koma nanga sidziko lino pamene azungu anabwera analicha Nyasaland. Yes. Ndi anthu amene kuti akanakhala kuti nyanja ndiye pamene padachokera dziko la Malawi ndiye tikadamati Nyanjaland. Si anthu amati nyasha ayawo ku nyasha jereji nyasha jereji aliyo Nyasaland. Chifukwa choti nthawi imene amabwera azungu aja dera mwa nyanja umu ujena anthu achiyawo anachuluka kwambiri. Fa amene wanda amene amatengana ndi Maarabu kuchita malonda ya ukapolo, minyanga ya njovu ndi zina zotere. Ndiye anthu akakumana nawo umene ichi ndi chani amati nyaza. Akadakhala kuti adakumana nakhaire fekera kauza kuti nyanja. Moti dziko likakhala Nyanjaland. Koma Nyasaland aliko bwino. Nyanjaland ngolemera kama. Koma tikadazolowera. Kumata Nyanjaland. Andi anthu amene amatama ng'anjawa anatchuka chifukwa cha ng'anjo. Oho. Oho. Ndi amachedwa amang'anja. Palinso ena anthu amachedwa achipeta. Ndachewa. Oho. Ndamene achuluka ku Central Plain kuno. Amada kukhala kuchipeta uko. Chipeta nchiyani? Chipeta? Savana. Oho. Malo opanda milengo ikulu kwambiri ongokhala tsekera. Oho. So mwachilule tingotsindika kuti amang'anja, anyanja, achipeta, osewa ndachewa ndipo chilankhulo chawo mchichewa. Mbiri ya achewa imaonetsa kuti achewa anakhala ndithu kwa nthawi yayitali kuno ku Malawi kumankhamba kumtakataka. Asanachoke kumapita malo ena ndi enawa. Ndiye anthu ena amaona kuti nchifukwa chani kumankhamba kulibe chimene tingaloze kunena kuti anthu akamanena panopo kuti mungomuyimitsa m'Malawi wina aliyense nkhuza kuti kumankhamba nkuti sangakuloze achewa amene sangakulozere. Ndiye timatengana tonse kumapita kumkaika kukalamba kwa Kalonga Gawaundi pamene pamapona bwanji. So zili chonchi nkhani ndiye Professor Joe wailemba bwino kwambiri kuti chachikulu chimene chimapangitsa kuti malo amene poti paja adakafukula kumene adapeza kuti there used to be a big establishment. Exactly. And kuna anthu olemera kwambiri. Exactly. Anapeza zinthu zodula kwambiri. Ndi China. Yes. Ndiye iyeyo conclusion yake akunena kuti nchifukwa cha style ya nyumba mmene zimamangidwira. Seasonal zoti zikhoza kukhala nthawi yayitali. Okay. Ndiye chifukwa cha ichi ndi nyengo sipaonekadi koma nkhani inali ya mmene amamangira nyumba. Zikanakhala kuti amamanga ndi maconcrete chani zikanakhala zilipo njerwa kumene kunalibe nyumba za njerwa. Amanchita chimato. Zimene zimachitika. Kulamba kudakali ndi gawo mu chikhalidwe chathu cha masiku ano chachichewa potengera kuti zinthu zidasintha tsopano. Paja nakuzani zakulamba kuti ndi Thanksgiving, kukapemphera kwa chauta, kumthokoza chifukwa cha zimene anatichitira mchakachi, komanso kumpempha kuti atiyendetse bwino. Ndiye gawo loyamba. Lachiwiri ndi kuti achewa azidziwana. Chifukwa adatisokoneza azungu nkuti gawa mpaka pamene anthu ife ndi anthu amodzi ndi pachibale mayina tere akuno mukapeza ku Mozambique, magule akuno mukapeza ku Mozambique. Ndiye kulamba imathandiza kuti tizikumana nkumakambirana umodzi wathu. Chinanso
ndicho chimapangitsa kuti umodzi wathu umangidwe pamodzi ndi mfumu yathu. Tikamazindikira kuti ndi mfumu yayikulu ndi imodzi ndipo imakhala kukatete kumkaika, zimatipangitsanso kukhala pamodzi. Kalero kulamba simachitika tsiku limodzi iyayi. Mfumu iliyonse imapita kukalamba nthawi imene yatani yafuna. Kulamba isi kuti wambira ku Zambia uko. Kumankhamba amalamba mafumu. Kumano amalamba mafumu. So ichi nchikhalidwe chakalekale chosonyeza kuti kalongaso amafuna kuti mafumu azikalamba, chifukwa chonena kuti kumbukirani kuti iyeyi ndi amene amatenga munthu nkukamugawira malo kwina kwake kuti uzikhala pano. Munthu uja nkukhala chani mfumu. Ndiye amayenera kuti pakatha chaka azikachita ripoti kwa kalonga. Malo aja ndi anthu aja unandigawirawa tikukhala bwino, mavuto tinali nawo ndi awa. Accountability pa chizungu. Ndipo ziyenera kukhala choncho. Anthu akamapita kumene kuja ndapitako mambo akulamba kawiri konse amanyamula katundu mitulo kupita kumene kuja ukapereka, ndi munthu amadabwa kuti izi zinzofunikira izi, kumakanyamula zinthu kuno ku Malawi teka ukapereka kwa munthu ku Zambia nkumati basi nzachani zimenezi. Sono ifeyo ngati anthu aku Africa pena pake timadzisokoneza tokha. Timitulo tija ndi symbolic, kodi kungoyerekeza eti. Ngati kuonetsa kwa king kuti kwathuku zinthu zinaenda motere. Kaya nkamteza amatenga kochepa zedi kukapereka ndani kwa gawo. Kaya nkachimanga chani koma mfuna umudziwitsa kuti kwathuku zinthu zinaenda motere, tinakolola motere, ena amapanga izi chani koma sizikhala ngati kuti kutuka mlemeretsa. Ndingokuwuzani izi kuti katundu amene ujayo akalandiridwa pakutha kwa mambo uja monga mbuzi zambiri amagawa. Mwina sazimatha nthawi yomweyo Sunday yake amagawira anthu. Koma kalero chimene chimachitika nchoti amaona madera amene kuli mavuto. Monga Chimanga, Mapira, Shawa, chani amatumiza madera amene ali ndi mavuto kuti kumene mavuto akhale ngati atani achepa. Itozi kati khoza unena ngati kuti kuonetsetsa kuti palibe wina akukhala wovutikitsitsa mpamene ena kwina anakolola bwino. Ndi nthawi imeneyoyo imagwira ntchito yabwino kwambiri yopangitsa kuti aliyense azidyako pang'ono ngakhale kwina kunavuta. Matayito amene tinampatsa Kalonga Gawaundi amakhala ngati kuti amampatsa mphamvu yayikulu kwambiri. Ndiwo mphamvu ngakhale mtechotsa matayito aja kapanda malire. Yayi. Hambe. Dziwanishi. Kapanda malire ndikungofuna kuonetsa kuti pakati pa Malawi, Zambia ndi Mozambique iye ujayo ndi dziko lake. Ndiye sayenera kuyikiridwa malire. Moti akamayenda sayenda ndi passport. Maiko amene wawo ngakhale kubwera kuno ku Malawi amavutika zedi chifukwa amangodutsa paja osadinditsa passport. Ndi akafika kuti akakwera ndege ndiye pano immigration chidindo kapanda malire kuona kuti ndino ku Zambia. Koma mufuna mubikire kuno pakamuzinda. Mwafika bwanji kuno pa border sada kuti ndire. Ali dziko langa lonse. Exactly. Koma sizinaenda kukhala choncho. Ziyene kukhala choncho. Munthu kuchoka ku Zambia kumazati kuno kwawonso. Ku Mozambique kwawonso. Ndipo inuyo musayiwale kuti pamkaika alili paja
ali pa ulendo obwera kuti kuno kumalawi afuna adzakhale mankhamba uko fa dziko lake palibenso yosadziwa inu mmadziwa ine ndimadziwa. Pakhala pakuveka nkhani zonena kuti ufumu huu iye ucha Kalonga Gawaundi azilamulira ku Zambia. Kuno ku Malawi tili nawo ena mafumu okhazikika andi nkhani imene tinayiyamba koma sitinayizukure bwinobwino. Padzanapo panamveka nkhani ya Lundu amene ama-challenge kunena kuti mfumu yayikulu ya Achewa ndine osati Kalonga Gawaundi wa ku Zambia. Pakati apa pakhaso pakuveka dzina la Kalonga Sosola akuti ine ndiye mfumu yayikulu ya Achewa kuno. Iniwe zimene zimaziona bwanji mu mbiri ya Achewa kuti kodi zimakhala bwanji? Ndizoona ndi kuti anthu amenewa ndi mafumu akulu Achewa mwinanso kuposa Kalonga Gawaundi. Vuto lilipo apa ndiloti azungu atabwera anatisokoneza chifukwa choti iwowo 1890 anali ndi king kwawo. Ndi atabwera kuno anapeza making ena monga Kalonga Gawaundi. Madera ambiri munali making ndi amavutika kuti sono kuno kukhale king kwathuso kuli king. No, mafumu amenewa tapatse dzina lina ndi adapatsa mayina yoti paramount. Mistake number 1. Paramount si title ya Kalonga Gawaundi. Kalonga Gawaundi title yake ndi king pa chizungu. Koma chifukwa choti adachita zimene nkuyika m'malamulo mudzapeza kuti m'Malawi muno ma paramount alipo 4. No, 3. Lundu, Komani, Inkosi ya Makosi Mberwa. Chifukwa choti paramount anali king woyimira mtundu. Paramount amene ndikunenawo amayimira mitundu. Monga Inkosi ya Makosi ndangoni amenewo. Gomani ndangoni amenewo koma different branches. Lundu ndiye woyimira Achewa wonse m'Malawi muno. Koma izi zikuchitika pena pamukudziwa unena kuti Lundu ndi m'bale wake wa ndani wa Kalonga Gawaundi. Koma chifukwa choti atsamunda awa ku Zambia kuja adamuyikaso pa level ya paramount ndiye zimaoneka ngati kuti ali pa level imodzi koma si choncho. Kalonga ngakhala Lundu ndi kunenawa amadziwa kuti wamkulu ndani Kalonga Gawaundi. Yes, amadziwa. Ine ndimacheza nawo nugwira nawo ntchito. Koma chifukwa choti ena akafuna kutisokoneza amalimbikitsa ayi muli pa level imodzi paja kuja ndi paramount kunonso ndi paramount ayiwala zoti zimene zinabwera ndi ndani azungu. Zimene zizo nzofunika tizithetse. Maparamount akhale maparamount koma azizindikira kuti ali pansi pa ndani king. His Majesty Kalonga Gawaundi. Kusonyeza kuti andi maparamount timati paramount chief osati paramount king yayi. Azunguwo ni mantha ati amachitira izi mantha kukana kuvomereza kuti king. Yes, andi ndi maiko onse anachita zimenezi ya mu Africa muno. Koma maboma ena ya mu Africa anaona kuti sizili bwino. Mukapita ku Uganda mukaona kuti anabwezera ukingship. Mukapita pa South Africa pomwepo anabwezera ukingship. Anthu aja ni making. Modi zimene ndikunena ine kuti kuno tinafunika so titayiganizira bwino chifukwa ndi mmene zingaende komanso zikhoza kubweretsa mtendere kwambiri. Ngakhale alundu akhoza kukhalanso ndi ulemu kwambiri chifukwa akuyimirira ndani Kalonga Gawaundi. Ndipo
amene ulemekezeka kwambiri mu Malawi chifukwa ndi ambassador wa ndani Kalonga Gawaundi kuno ku Malawi komanso mpachibale anthuwa. Nanga Sosola ndinene motere dzina loti Sosola lidakhalapo pa mpando wa Kalonga ndipo Sosola amene yoyo analidi mphiri chifukwa muzidziwa kuti Kalonga ndi phiri. Ajewa mafumu awo amachoka ku phiri. Osati wonse. Okay. Ngati Kalonga wakugayira malo ndipo ndiwe mwale sikuti akuuza kuti usinthe ukhala mwale koma ndiwe mfumu. Okay. Monga tindakanyenda ndamwale awadzole ndamwale atsabango apa ndamwale so alundu ndi kunenawa ndambewe koma pampando wa Kalonga ndi phiri. Okay. Ngati suli phiri sungakhalepo. Okay. Koma chimene chinavuta ndi Kalonga Sosola ndizoti sanasankhidwe ndi royal family. Chifukwa cha chimenechi mbiri yathu imasonyeza kuti anali munthu wamba koma analowa chifukwa choti banja la chifumu lidali litachoka lili kumano ku Mozambique. Moti pamene anayachoka undi kumano nkudzaulumikiza ufumu Kalonga ndi Gawaundi ndiye kuti zonse zimene zidachitika analipo mafumu 4 amene analowa Nyangu ndi anthu ake kuli atachoka. Panali Kantukule anali phiri nali wankhanzako pang'ono panali Kamchepera amaona kuti anali wamantha kapena a weak king koma tikukhupa kuti zidachitika chifukwa kuti royal family kudalibe ndiye anthu ena omuzungulira anangoti titenge wina woti asamarivutitse. Pali chikhulupiriro kuti amene anamuyikitsa amene panda ayawo gulu lape mbali fama afuna munthu woti asakhale ndi mphamvu zija zimene anali nazo Kalonga zija koma uyu anali Kamtukule anali wachiphiri ndithu. Pabwera Kamchepera ndiye wawiki ndi kunenayo uyu anali mwale. Kampini anali mwale koma Sosola anali phiri. Koma nkhani yayikulu yagona yoti samaloletsedwa pa ufumuwu ndi akubanja chifukwa kunalibe. Chachiwiri sanali akubanja la chifumu koma analowapo ufumu. Maina awa simukumva kuti Kamtukule mukumva kuti Kampini mwati maina yoti Kamtukule Kampini simuamva salipo alipo pa mitundu momwe paloka mudzi wa Kampini mota akhoza kuyimirira kuti apo ti ndalo ufumu nthawi imeneyo ndiye Kalonga tisatero kodi amatero. Ndinamva mbiri ina yake mundiuze pano ngati yabodza kuti nkhani ya Kalonga idadzalowa ndale nthawi ya Kamuzu apa mwanena nkhani ya chitsamunda kuti azungu akaleyo macolonialists amachita mantha kuti asakhale mphamvu kwambiri satere koma ena amanena kuti kale mwambo wolamba unkachitikira kuno ku Malawi ndiye Dr. Hastings Kamuzu Banda ataona mphamvu imene Kalonga anali nayo kuti anthu achewa ambiri amamulondola nkumabwera kuno ku Malawi kudzalamba adanena kuti usamalowenso kuno ku Malawi mpamene zinapezeke kuti tinamba kumapita kumakachita mwambo wakulamba ku Zambia chifukwa choti Dr. Hastings Kamuzu Banda anali ndi mantha ndi mmene Kalonga amatsatiridwira ndi achewa. Munayikako mbiri imene ndizoona
Pofunika tikonze. Oho. Sizoona kuti kulamba imachitikira kuno. Sinachitikireko kuno ayi. Idachitikapo koma kamuzu kulibe asanabadwe. Kale kwambiri. Yes. Nthawi ya nyangu. Ujeni tukulamba amene adaletsa mwambo wa kulamba ndatsamunda 1934. Oho. Mudziwe chifana atetsera. Ayi. Amaopa kuti anthu awa akamakumana akhoza ndithu kupangana zoti thamangitse zikhoza kutheka. Mutiny. Yes. Nanga sikumene kuja kumabwera anthu ambiri zedi. Ora auza kuti mukapita kumene koko the handful ya anthu azungu awa gulu lochepa mukhoza kungochita. Amaopa zimenezo ndiye anaibana. Komanso china chachikulu chimene anabanira ndichonena kuti kulamba ceremony amaiona ngati zachikunja. Ndiye amaona kuti zivuta kuti abweretse chikhristu pa mtundu woti uchita zinthu zachikunja. Pachizungu ankati ma-pagans. Koma dziwanizi kukulamba sikuchitika zachikunja. Kulamba ndi mwambo wa tingati chani wa ulemu kwambiri. Ndipo kulibe zomenyana kapena zokhala ngati chani. Palibenso munthu amapita kukulamba mudzapiteko simukaona wina ake atakagwadira chadzunda nkumampempherera. Ayi kulibe. Ndipo pa chikhalidwe chathu kamati kuligule cholemba kachadzundayo kakasiya maliro chani sitipita kukapempherera gule ameneyi. Izizi ndi madabwa kuti anthu amaziganizira choncho. Andi mumvetsetse inu kunena kuti ngati kunali separation inaliko kuyambira kalekale ali kumankhamba. Gule wankulu ndi chipembedzo zinali zosiyana kwambiri. Notusiyana kuti kwina wamarinu ujimu. Ayi tisatero. Koma amaona kuti mukamapita kumapemphero mwena ukhala anthu woti chilichonse munachita mwambo wake. Ngakhale panopa tikati tupita kumsinja ukapemphera okutobala itipita. Pamakhala langizo lonena kuti ngati ukupita kumsinja usale kugona pathala masiku osachepera 7. Ukusala. Ngati simutero mvula sikabwera kuti. Mukundimva? Ndikumvani. Kusonyeza kuti kupita kukachisi kunali malo yopatulika kwambiri. Yoti sikungangopita munthu ina aliyese chisawawa. Kumafunika mwambo wonse utsatidwe. Chifukwa chimene chicho nchifukwa gule wankulu samaloledwa utani kupitako. Komanso dziwanizi tiye chadza sinyo chifi chadza ndi amene amasunga kachisi. Chifukwa chaichi mmudzi mwawo simuyene kutuluka gule wankulu. Anthu ena sadziwa zimenezizo. Kwa make wana sikutuluka gule ndi malo opatulika. This is a whole lesson. Koma chifukwa cha anthu amene akutitsatira tiyesere kuyichita mwachidule kwambiri. Kuti nkhani ya gule wankulu pakati pa chewa imasokoneza anthu ambiri. Chifukwa chonena kuti mmene mwayiyambira apa anthu amaona kuti ndikupembedza mafano. Chifukwa imene ija ndi mizimu komanso mumapanga zinthu. It's a ritualistic things. And anthu ena amakhala omangika kuti kodi ndingawanitse bwanji kuchita mwambo wa gule komanso nkumachitanso kumapemphera kwa Mulungu. Pamene apa tukamba zoti ayi kukalamba ngati kuti kulambira pamene ku Chikhristu chichewa cholambira ndi chichewa cha mphamvu kwambiri. Famana nthoza kuti ukupereka ulemu kwa mfumu ya mafumu amene ndi Mulungu. So now tikafika nkhani ya chichewa zimavutira pamenepo. And ena amaona kuti ndi pamene panavutira kuti mwina chichewa chisakule kwambiri makabaka pakati pa Khristu. Chifukwa zipembedzo zina
zimatheka ndithu munthu kumavina ngoma komanso kumapemphera zimaoneka kuti zabwino bwino koma gule kuti munthu ungachite gule wamkulu nkumapemphera anthu amaona kuti azitheka bwanji tati masulani lero kuti zimasiyana bwanji gule uja timamuona uja si chipembedzo chimene chicha gule adaletsedwa ndi azungu a mishoni pachifukwa chimodzi chonena kuti pali zinthu ziwiri zimene adathetsa kumwa mowa kapena naye kuti kuledzera koma adaona kuti mwina kuledzera sizitheka kumwa mowa ndi kupita kugule pankhoma sinodi chifukwa ke chinali choti akakhala mkachisakasa timene ankamanga ngati matchalichi kukangotuluka gule wamkulu anthu amatuluka tikone ujeni ndi adaona kuti izi zilepheretsa ntchito imene tifuna kugwira ndiye adabana kubana kumene kuchako kuletsa kumene kuchako kudatipweteka kwambiri ifeyo chifukwa kuti maphunziro onse amabwera ndi mission ndiye achewa amanena kuti ife sitingasiye chilankhulo chuja chikhalidwe chathu ndiye kuli bwino tizingokhala sukulu yawo sititani sitipitako tere ngati mmaona kuti achewa ambiri ngosaphunzira zimachokera pamenepo kunali protest exactly in fact protest inafika pena pake ponena kuti gule anamba kutuluka wa mayina ya monga Maria Simoni Simon Petro mocking chipembedzo inali kutsutsa kuti tisatero ifeso chauta timamudziwa timakapemphera nkhani zake zinali monga sonanena kuti mowaso momwemo anthu aja amamomo kwambiri ku mission ndiye azikulu ampingo amakakhala nawo ndiye zakumwa ngati whisky gin yani sitimazidziwa atu kuno unali mowa wachilendo ndi amataka athirira iwo kungupa ndiye kuti pamene pazitha 30 minutes akukwawa ndiye kuti afika maganizo kuti ma-Africans zakumwa zotelezi sangazipange sangazira tinene kuti kumwa mowa nkoletsedwa ndipo panafika pena pake anagwirizana ndingokamba za nkhoma sino anagwirizana azungu kuti ntchito imene tinkafuna yatheka zija timanena kuti gule wamkulu asamachitani tizisiye izi alekena anthu azipanga akhoza mabwera koma abusa achi Africa ndamene adanena kuti tisatero sinachula dzina koma alipo adamwalira koma chikwangwani chawo mmachiona m'misewomo adanena kuti tisatero anthu anga nimadziwa tikantero ziononga koma ine nkhoza kuwuzani ajakhaza kunena kuti pamene papa ndiye pamene pakulakwika kwambiri chifukwa kuti achewa mchikhalidwe chawo ndi anthu opemphera ndipo amasiyanitsa malo opatulika ndi kwina kokachitira zina komanso ali ndi ngodya zoti malamulo 10 onse aja ali kwa achewa Bible isanabwere kupha kwa achewa munthu akapha nzake he was also punished severely because nzosaloledwa chigololo nchosaloledwa kuba nzosaloledwa koma lero timaona mwina izi nsanene poti ndi programu ya ujeri koma ena amagwidwa ndithu ali mchalichi wochita zoterozo akuchita chakwaipa munyumba yoyeretsedwa exactly zikuchitika zimene zonse kuti so pena pake ineyo ndimaona kuti sipali bwino kwenekwene takhalakhala tikufuna kuti tikumane nawo makamaka athu ankhoma sinodiyo kuti tikambirane nkhani palibe munthu mchewa
amene amapembedza gule wamkulu. Ndi chipembedzo chimene chicha. Si chipembedzo. Ndi chipembedzo. Inuyo ndi kuti simuchidziwa chipembedzo. Gule wamkulu ndi chipembedzo. Si chipembedzo. Tandiuzani chipembedzo kwanu nchiyani. Gule wamkulu alibe matchali. Mapembedza mizimu zimene. Pali kulibe zopembedza mizimu. Ndi ziyani mamakhala kumanda, zinthu zituluka kumanda, kumaopseza anthu, kumathamangitsa anthu, kumatani. Ndi chipembedzocho chimenecho. Zimene zija zinkachitika kale pazifukwa koma zonse zija panopa zidati ndi ujeni ndikachatu imasintha tsono koma kuzoti amapemphera kukapemphera nyawu munthu kuti ndi mulungu no. Inu mufuna ndiuza pano kuti munthu akhoza kukhala wagule wamkulu wakunjira komanso yemweyo kakhalanso kuti ndiwopemphera ku chalichi. Ndipo palibenso vuto lililonse. Yosatheka. Nzotheka zimenezo kukumana kwa munthu mmodzi. Zinthu ziwirizi. Akoma achakhaza nangokuuzani posedwapo kuti nthawi zimapezeka abusa ugwidwa nchitumwa. Koma zimenezo nzoyipa zedi. Koma gule wamkulu ndakuuzani kuti sachita zimene. Gule wamkulu ntchito yake nchiyani ndi chiyani? Entertainment. Entertainment? Yes. Ndi msangulutso. Gule wamkulu ndi msangulutso. Pali nthawi zitatu pachikhalire chachewa pamene pamatuluka gule wamkulu pamaliro ya munthu wamkulu. Anthu asatupa maso ndi kulira. Mapangitsa kuti kulira kukhale moderate. Kosawawitsa mtima kwambiri. Nthawi zina kumakhala gule amatuluka pachizangala. Chizangala ndi mawu onena kuti tangogwirizana kuti tisangalalepo. Achitatu pachinamwali. Basi andi zonsezi mutati muone sizikukamba zopemphera. Koma zomwe akapangira kumanda zija ndi chani. Kumakhala anthu akufa kumene kuja. Ndena kuchoka kumeneko kumabwera nchimene anthu chimasokoneza kuti kodi apa paje ndichuchitika ndi chani. Iya kumene kuja kulibe kodi ndinomera. Iya paja interviews interviewer safuwa mafuso nde Joabu alindi mwayi osayakha izinto sinafusa kuti simundipata iyayi simundionesa kasaini kuti ndanena kuti chiyani. Entertainment imakha entertainment chifukwa choti sitifuna kuti tizidziwa. Chifukwa amaona kuti malo yoti khozo chitira zonsezi anthu osadziwa ndi kumanda. Koma sikuti kumachitika china chake chotamba ayi. Kutamba kumakhala makanya mudamuona ino. Gologolo mudamuona ino. Inuyo. Ufiri uli kunyawu kwa masewera. Kulibe mfiti. Ufiri wake opya amauluka. Kuna ntsaulu ntadzauluke basi. Inuyo adamba kaleso mwina. Kwa zungu. Anthu. Oneka kuti ndi munthu. Amakwera zima scripts. Zokhala ngati makanja. Amachita mankhwala amene. Koma izo ndikufusana. Amapanga izo zawo koma nazo munthu ukatire makanja ine pano. Yora kugodobola ka uvina kawire karatu. Kumakhala nyanga zoopsa kumene kuti. Chifukwa Khristu amanena kodi ineyo ndipanga bwanji. Ine nkhozo kuzani. CS amene amapita kudambwe ndipo akhoza kukavula gule. Alipo ena ali matalent amene akhoza kukavula gule. Chifukwa nthawi zina anthu amaganiza kuti achewa onse amavula nyawu. Sizoona atu zimenezo. Sizoona. Ndilo nyawu kumene achewa nonse ndilo nyawu basi. Ndi talent. Marijani chichewa talent. Luso. Ndi maluso amene okha amene ndi maluso akhoza kuchita zimenezi. Monga ngati mmaona anthu amachita masomaso chan CS amene angachite zimenezi. Alipo anthu ena ake
ali m'maluso yopangira zimenezi. Ndiye mkamaona inuyo akakhala iziso inuyo mukhala ngati uyimbira salamba azungu. Fata anthu aku Europe kankuti satifunika zabwino khulupirani. Ndiye chilichonse chimene timachita ife amafuna achike pansi. Yakhaira tisanamizire nzungu china chilichonse ifenso ndife anthu azeri athu timatha kuona zinthu tikhoza panga decision patokha. Kaya nzungu atiuza kasana atiuza. Iweyo munthu ukhoza kuganiza kuti izi zoti ndizikalowa kumanda nkumatuluka kumene kucha kokera kumatani izi zokhazi izi it looks dark, there's something dark and suspicious. Zamatsenga ndikumasulani kunena kuti kulibe mora abusa basi wezoti amaliza Sunday ija basi madzulo kuli mwambo wachina mwayi wezoti abusa akawedza kuti ife situdziwa zimene ife sitikudziwa zimene kudabwa siteve kuti siteve iyi khangati ndinayiona baba kuchali ndi luso lokavula apite ndikuzani sikuti chauta awachonga chifukwa choti achita zimene zonse. Ine ndikutsimikizireni kuti ine nameta sinaphunzirepo mfiti ngati nimatamba singanene kuti adandiphunzitsa kunyawo ndekuti ndine wabodza. Ngati ndimachita vigololo kumeneko ndi amaletsa zedi. Ngati ndine ndimaba kumeneko sa amaletsa zedi. Ngati ndine wankhanza amaletsa kwambiri. Ndipo chilichonse chimene chimachitika choti ndi chimo ukapita kudambo ukameta amakuza kuti chakuti usakachite, chakuti usamachite, chakuti usamachite. Makolo zalemekeza chani zonse zimene zonse. Pano poti uyankhula pano inu mungatsimikize kuti munthu amene ndi wa Chikhristu atumize mwana wake kuti akalowe kugule. Ndipo zimene zifunika akula mpingo. Mwana wakula mpingo. Ngakhale mwana wa abusa apite kugule. Inde. Ndiye mpingo uzilija ukati chani? Mwana wa abusa wakalowa inu simnaone mwana wa abusa atapezeka ali mpathupi. Ngezoyipazo ndiyoti zisonzoyipa. Inuyo mukusokoneza zinthu. Ndisokoneza. Titere chimo silichoka chifukwa choti iweyo wakalowa chalichi. Ngati iwe unabadwa kuti uli luso lochimwa ukafika nalo mchalichi. Tinacheza ku make wana mukunenako ndipo ndikumene ndinakadzidzimuka nditamva kunena kuti achewa munakhudzapo kuti kalero achewa amasiyanitsa ndithu gule ndi chipembedzo. Ndipo anthu ambiri amaona ngati kuti zonse zimene ndikunenera pano kuti zinangolukana kuti gule ndi chipembedzo. Koma kalero ngati mwambo woti okathira nsembe okatani it had nothing to do ndi gule wamkulu. No. Koma sizitanthauza kuti amanena kuti uyu amawedza gule asapiteko ayi. Koma zomati gule wamkulu kumati kapoli akapezeka kuti ukathira nsembe ayi ndiye mwambo okathira nsembe. Musokoneza mwambo wa mapemphero. So achewa anakwanisa kusiyanitsa zinthu zimene zozobwino bwino. Ndipo timasiyanitsa mpaka pano. Sizingatenge gule wamkulu kuti apita kukachisi kukapemphera ayi. Chifukwa kuyeretsedwa kumene kumafunika mwina gule wamkulu sangakhale nako. Koma kumbukirani izi. Ichichi ndiye mundimvetsetse kwambiri. Ngati inu mufuna kupita kukachisi kukapemphera ndipo mwatsata lamulo la kusala ngakhale inuyo mmawedza gule ngati mwasala moyenerera mupita palibe amene akuletsana. Chifukwa chani achewa anasiyanitsa choncho pozindikira kuti mmene munenera ngati mukuti gule palibe kuchimo palibe chani koma achewawo adanena kuti izi zisamalowe uku. Adadziwa kuti izi zinzodetsedwa izi ndiye zisamalowe kuchipembedzo. Nkhani ndi mwina pamene pandepo pafunika mumvetsetse. Nkhani ndiyona kuti munthu ukamapita kutchalichi udziyeretse. Sungakafika kumeneko usana dziyeretse mu mtima mwako. Ndiye pamene pagona nkhani.
munthu akhoza kukhala kuti amakavula olo kusaka gule koma akamapita ku chalichi sakhala kuti wasaka gule ya sizikhala choncho nzosate zimenezo zokuli nthawi zake zochitira zimenezo komanso sikuti ukamakatero ndi kuti kumakhala kuti ukutamba kapena umachita zina za umfiti kapena za masenga koma kuti uli ndi maluso othekera kuchita zimenezo. Akutero Dr. Stanley Chakhumbira Khaira tingayembekezereso chani kuchokera kwa iwowa koma zimene akunena apazi? Inu ngati muli ndi ana osameta mundipatseni. Tikumaliza kucheza ndi Stanley Khaira ndi ngofunsa kwa mafunso awiri. Poyamba pakati apa patuluka magulu ena amene nawonso akunena kuti ife Chewa Heritage Foundation sitikukhutira nayo mene kuchitira zinthu ndipo ifeyo tikufuna kuti tiyambitse gulu lathu ndipo ife tizichita zinthu mosiyana ndi mene akuchitira iwowa. Ndamvako za chifukwato cha Chewa, mundamvako za gulu limeneli komanso pali magulu ena amene tutuluka. Inu mukuziyandira bwanji zimenezi ngati Chewa Heritage Foundation? Nenezoona ine nimaona ngati kuti sakonda mtundu sitinayenera umagawikana moti ngakhale kunali bwalo la Chewa tidawayitanitsa kanthawi kena timayendera pamodzi koma adadzachita zina zake kuti tidaona kuti zilisokoneza. Achifukwato cha Chewa nawo mumeyi mafumu anayitanitsa kuti akamiti pana avumera kuti atiziyendera pamodzi sikuti amakana ndiye koma tamwezi ona kuti akuchita bezina. Asosolo amene akuyendesa chifukwato cha Chewa panowa patroni wawo anati na alundu koma nkhoza kutsimizirani kuti alundu anatulukamo anaona kuti tisatero. Sizikuopseza chiyanjano chimene chingakhale pakati pa Chewa kuno ku Malawi zimenezi? Nchifukwa nene kuti zimenezi nkusadzikonda ife Chewa chifukwa ndiye kuti tizikhala anthu ogawikana malo moti tikanakhala pamodzi. Anthu ena amanena kuti Chewa Heritage Foundation ndi gulu la ndale ndipo mumasapota chipani cha Malawi Congress. Ndizoona zimenezi? So ndikuwuzeni izi, patroni wa Chewa Heritage Foundation ndi Mwini Kalonga Government. Ndipo amatsimikiza kuti gulu ili lisawoneke la ndale chifukwa si la ndale ndilo sunga chikhalidwe kupitiriza patsogolo ndi kuonetsetsa kuti Achewa akukhalira pamodzi si za ndale. Ndinenechi chifukwa izi nzofunikira mudziwe kuti mu Chewa Heritage Foundation mmakhala anthu oti amachita sapoti zipani zosiyana-siyana ndiye sikungatheke kuti gulu limene lilo lizichita ndale ndiye lichita sapoti ndale. MCP chifukwa takhala tikumva anthu ena mamembala a Chewa Heritage Foundation akuluakulu ndithu mafumu ena mamembala akuzungulira mabwalo mukuwalimbikitsa anthu kuti ayi mukavotere chipanichi mukavotere chipanichi kuti mukubwera pano ngati Chewa Heritage Foundation kapena zikukhala bwanji? Chewa Heritage Foundation sichita ndale ndipo siyeneranso kuchita ndale. Pali mapulani anji oti malo amankhamba akhale odziwika kuno ku Malawi malingana ndi mbiri imene akusungira sitingangowasiya malo amene kuti azikhala ngati imene alili? Mapulani alipo ndipo just Sunday yomweyi timakambirana ndi Kalonga Gawaundi zofukulaso mbiri yathu ndi kukhala ndi museum zoti zili zolumikizana ndi madera wonse amene Kalonga anakhala kuyambira kumankhamba kumano atachoka kumano anakhala timalo tiwiri asanafike pankayika pachambobo pamatipa pamtipa amenepa mosemu even kudole kudzafika pamene alilipo. Timafuna kuti mtsogolomo tiyambe kulumikiza zimenezi zokuti mbiri imene izidziwika bwino.
Tikumaliza kucheza ndi Dr. Stanley Chakhumbira Khaira amene ndi wamkulu wa Chewa Heritage Foundation. Koma ndimanena kumambirira kunena kuti dokta wanu sikuti ndi dokta ongokupatsani ayi, mudachita maphunziro, mudazama maphunziro achani doctorate yani? Ineyo kuyambira 82 ndaphunzitsa kanthawi kochulukapo ndithu. Ndiye ndabwerera ku Michigan State University kumene ndakachita maphunziro anga a rural sociology with a minor in agricultural economics. Moti ndinena pano ndi Doctor of Philosophy degree yochoka ku Michigan State University. Michigan State University ndi imodzi ya university akuluakulu kwambiri mdziko la America. Kwambiri. Koma anandipatsa degree kumeneko. Koma mwakhazikika kwambiri mu nkhani ya zaulimi kapena zamalimidwe. Chifukwa ngakhale kuphunzitsa kwanu, ntchito zanu zambiri zonoti zakhazika kwambiri mu gawo limeneli. Nkhani ya ndili kubunda ndimaphunzitsa agriculture extension. Komanso ndimaphunzitsa agrarian change. Kuti kodi ulimi kuti usinthe ukhale womapindulira anthu, kodi zimene ukhala bwanji. Ndiye pamene ndagona ine ndimachita so extension management administration. Chifukwa zinthu zonsezi kulima ndi kumene wakhasu, koma zimafunika so muzichita manage bwinobwino kuti ziziyenda bwino. Ndakhala kubunda kuphunzitsa zaka zosachepera 35. Yeah. We have to wind up our chat with Dr. Stanley Chakhumbira Khaira. I've got a set of questions which I'd like to ask you. To which you can only answer yes or no. I've seen you before, so mafuso ndikwadziwa. Ndekuti kuyankha bese kukhala kovuta. Kosavuta. So first you have to tell me your full name. Stanley Chakhumbira Khaira. Do you have any tattoos? No. Do you have any piercings? No. Do you have children? Yes. Have you ever shot a gun? Yes. Have you cried over someone? Oh, sure. Have you fallen in love before? Sure. Have you killed a chicken before? Yes. Have you killed a goat before? Yes. Have you killed a cow before? No. Have you gotten into a fight before? Yes. Have you gotten any surgeries? Yeah. Yes. Have you ever been hospitalized? Yes. Have you donated blood? No. Do you know your blood group? Yes. Have you ever smoked weed? No. Would you smoke weed? No. Have you, at my age? Have you ever... People smoke weed at your age all the time. I know them. Me, I don't. Have you ever drunk alcohol? Sure. Do you drink alcohol? Yeah. Have you broken someone's heart? No. Have you had a crush on someone? Sure. Timalize choncho kucheza ndi Dr. Stanley Chakhumbira Khaira. Ndikufunira zabwino zonse. Ndathokoza. Zikomo kwambiri.